Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat para pejuang sehat, sahabat sehat itu murah dimanapun kalian berada. Nah sobat, senang sekali ya rasanya bisa berjumpa kembali dalam channel ini, tentunya dengan berbaginya beragam info kesehatan seputar tanaman obat herbal. Nah, pada kesempatan kali ini Bang Mimin hadir dengan info seputar tanaman yang ada di hadapan Anda ini, yang mana dengan nama tanaman nanas kerang. Nah, bisa Anda perhatikan suatu kabar bahagia bagi kalian yang mungkin menderita penyakit yang namanya TBC ataupun batu kelenjar. Nah, alhamdulillah ternyata tanaman nanas kerang ini bisa dijadikan solusi untuk pengobatan alternatif, pengobatan alami untuk meringankan sakit TBC. Nah, dan tanaman nanas yang satu ini berbeda dengan nanas-nanas yang biasanya ya, yang mana tanaman nanas kerang ini, untuk bunga tanaman nanas kerang ini berwarna putih sobat. Nah, ini karena nggak ada bunganya ya, jadi saya sebutkan saja. Dan untuk daunnya ini berwarna hijau di permukaan bagian atas, daunnya ini lebar serta panjang, dan berwarna merah tengguli di permukaan bagian bawahnya. Nah, dan mungkin tanpa basa-basi lagi ya, di sini untuk manfaat tanaman nanas kerang ini yaitu meliputi penyakit berak darah, mimisan, bronkitis, disentri, TBC kelenjar, dan batuk. Nah, dan di sini jika kalian mengeluhkan keluhan salah satu yang saya sebutkan ini, kalian bisa memanfaatkan tanaman nanas kerang ini. Namun, meskipun tanaman nanas kerang ini direkomendasikan untuk beberapa penyakit yang saya sebutkan tadi, alangkah lebih baiknya jika kalian mengkonsultasikan terlebih dahulu pada dokter ataupun pihak medis ketika penyakit ini menyerang. Nah, dan mungkin ini saja sobat sekilas info yang bisa saya sampaikan. Semoga bermanfaat dan bisa menambah ilmu wawasan kalian. Salam sehat luar biasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.